Shalom shalom, Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Twongeye kugaruka mu majambo y'Imana nk'uko bisanzwe, tubaramutsa mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo Umunyanazareti. Reka dusome amajambo y'Imana ari muri Daniyeli, ibice vyaho ni 10, umurongo ni 19. Turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Arambwira ati: "Ewe muntu w'umukundwa cane, ntaco utinya, mpore mpore, gira amahoro." Akibimbwira nca ndakomera, ndavuga nti: "Databuja, nuvuge, kuko unsubijemwo intege." Ame. Umurongo wa 20 uravuga ngo: "Arambaza ati: 'Urazi ikinzanye kuri wewe? Ubu ngira nsubireyo kurwanya Segaba w'Ibuperesi.'" Ame. Yesu nashimwe. Aya niyo majambo y'Imana narinje kuyaga namwe. Haleluya. Ndiko ndasoma numva bimpezagira cane, ndavyumva bitandukanye cane na vya bindi batwigisha ku ishure mu wa mbere, mu wa kabiri, gushika yayandi wizuramara. Numva ari ibintu binyubaka. Haleluya. Kuko aha ni mu gihe Daniyeli yariko arasenga, asenga na kabonge, arusha ananiwe, aremerewe, afise ivyo abwira Imana, ayinginga, ayibwira ngo: "Dore nibi," ngo: "Biranduhije." Daniyeli arasenga, aringinga Imana, arayibwira ati: "Imana, biriya urabizi," ati: "Kandi Data, na biriya urabizi," ati: "Mbese nibyongerera ikimazi niwe wobimenya." Uwo yari Daniyeli, arushe kandi ananiwe, arushe kandi aremerewe. Haleluya. Ariko uwo mwanya nyene umumarayika araza, arururuka, amushikako kabushungwe, aramubwira ati: "Yacu utinya, Daniyeli muntu w'umukundwa cane," ati: "Mpore kandi gira amahoro." Haleluya. Narinje kukubwira ko hari izindi mbaraga zije kukurwanirira hejuru y'imbaraga zikurwanya. Haleluya. Hari izindi mbaraga ye, haleluya. Hari izindi mbaraga ziri hejuru y'imbaraga z'abarozi bakuroga. Hari izindi mbaraga ziri hejuru y'ubukene uri kurahura nabwo. Hari izindi mbaraga ziri hejuru y'uburwayi uri kurahura nabwo uryamye ku musego. Wakire gukira, izo mbaraga zigushikeko. Haleluya. Reka twongere tuganire ngo maze Daniyeli, ngo umumarayika araza, ngo amuza ko kabushungwe, aramubwira ati: "Yewe Daniyeli, yacutinya, muntu w'umukundwa cane," ngo: "Mpore," ngo: "Gira amahoro." Ngo aramubwira ati: "Ubu nyene," ngo: "Ndagiye," ngo: "kandi," ngo: "ngiye kurwana n'umwami w'Ubuperesi." Yesu nashimwe. Umwami w'Ubuperesi, haleluya, ndamubona yiruka ava mu buzima bwawe. Haleluya. Intambara uri kurahura nazo ndazibona ziruka ziva mu buzima bwawe. Haleluya. Yesu nashimwe. Ngo maze Daniyeli, ngo ubwo nyene yumva arahimbawe. Haleluya. Ndakubona nawe uri kumwe n'ibyishimo, ndakubona uhimbaza Imana yawe, ndakubona uvuga ngo: "Nabonye Imana muri ca gihe byari bikomeye." Wakerera ijambo kuko ari ijambo ryawe. Ngo umumarayika araza, aramubwira ngo: "Yewe Daniyeli," ngo: "Yacutinya." Haleluya. Aramugumbira ngo: "Yacutinya, muntu w'umukundwa cyane," ngo: "Mpore," ngo: "Gira amahoro," ngo: "Kandi ubu nyene," ngo: "Ndagiye," ngo: "ngiye kurwanya n'umwami w'Ubuperesi, ariwe yakurwanya, ariwe yarwanya umuryango wawe, ariwe yarwanya ubwoko bwawe, ariwe yarwanya buri kimwe cose." Ngo maze umumarayika urwo rubanza aragwakira. Haleluya. Mwene Data, uyu munsi izo mbaraga zaje kuri Daniyeli, uyu munsi nawe uzakire, uyu munsi wakire kwidegemza. Haleluya. Wakire imbaraga z'Imana. Rero izo mbaraga uzakire zigukure mu gasuzuguro, izo mbaraga uzakire zigukure mu gahinda, izo mbaraga uzakire zigukure mu marira, izo mbaraga uzakire zigukure mu vyaha, izo mbaraga uzakire zigukure mu ntege nke, zigushire mu nkomezi, izo mbaraga uzakire zigukuraho abana b'abantu bagutaye, zigushiraho Imana ikugomba. Ngo umumarayika araza abwira Daniyeli ngo: "Yacutinya, muntu w'umukundwa cane," ngo: "Mporegira amahoro." Rero nawe, muntu w'umukundwa cane, mpore, gira amahoro, mpore mpore, gira amahoro. Imana yawe iraje, haleluya, ngo ikurwanirire. Izo mbaraga uyu munsi ziraje ngo ziguhereze amagara meza. Izo mbaraga uyu munsi ziraje ngo zigukorere ubukwe wasenga igihe kinini bukanka. Izo mbaraga ziraje ngo zigukorere ubukwe. Izo mbaraga ziraje ngo zikubakire. Igihe umaze uririra muri urwo rugo kirahagije. Izo mbaraga zikuje ko nawe ngo wubake nk'abandi. Igihe umaze, haleluya, izengurukako kirahagije. Hari izindi mbaraga zikujeko ngo ziguhe gushikama, ziguhe gushira amanga. Hari izindi mbaraga, haleluya. Umwami w'Ubuperesi yiteye mu mugabo wawe, uyu musi aramuvamwo biciye mu ijambo ry'Imana. Mporegira amahoro. Uyu mwami w'Ubuperesi yinjiye mu mudame wawe, ibintu byose bikayangara. Umwami w'Ubuperesi yinjiye mu mugabo wawe, ibintu byose bikayangara. Uyu munsi aramuvamwo, uyu munsi arasohoka. Mpore, gira amahoro, haleluya. Uyu mwami w'Ubuperesi yinjiye muri fiançailles yawe, uyu munsi arasohoka, aratoromboka, akuvire muri fiançailles yawe, maze wubake nawe, ushira amanga, ushima Imana yawe, haleluya. Mpore, gira amahoro. Umwami w'Ubuperesi yinjiye mu kazi kawe, ugakora ukabura umusaruro, warima bigatwagwa, wagira bikanka, wagerageza gutera intambwe bikanka, haleluya. Uyu munsi avuye mu buzima bwawe. Mpore, mpore, gira amahoro. Uyu mwami w'Ubuperesi yinjiye mu biro byawe, iyi ntebe ayicarako, haleluya. Iyo ugerageje gutera imbere biranka, haleluya. Iyo ugerageje kwavansa bakubwira ngo have, ngo bisa abandi. Ariko ndakubwira ngo igihe kirahagije, haleluya. Mpore, gira amahoro, haleluya. Umwami w'Uperesi avuye mu kazi kawe, nawe urabandanije kandi uteye imbere, kuko ari kuwiteka Imana, haleluya, aherutse kubwira Daniyeli. Yesu nashimwe. Nanje uyu munsi ndaje, haleluya, nk'umumarayika ku buzima bwawe, nk'uko umumarayika yaje kuri Daniyeli. Ndakubwiye ngo mpore, gira amahoro. Hari imbaraga zimira imbaraga z'abapfumu, hari imbaraga zimira karande, haleluya. Hari izindi mbaraga zifata karande, zikazegeranya, zikazizingazinga, zikaziterera mu itanura ryaka umuriro, maze ugashima Imana ushize amanga. Mpore rero, gira amahoro, umuntu w'umukundwa cane, haleluya. Yesu nashimwe. Intambara zitabaye, umuvandimwe, wovuga iki? Mbega wovuga ko wagwanye uruhe rugamba? Oya, wararize bihagije, ugera naho wiheba. Ariko humura, uyu munsi n'Imana ivuze, haleluya, ngo mporegira amahoro, haleluya. N'Imana yawe iguhumurije, ikubwiye ngo ibiteye ubwoba byari bihari, ariko iminsi yabyo irashize, iminsi yabyo iraheze. Ibiteye ubwoba byari bihari mu buzima bwawe, ibiteye ubwoba byari bihari mu rugo rwawe, ibiteye ubwoba byari bihari mu mashure yawe, ibiteye ubwoba byari bihari mu bikorwa byawe, ibiteye ubwoba byari bihari, haleluya, aho uherereye hose. Ibiteye ubwoba byari bihari mu buzima bwawe, ibiteye ubwoba byari bihari, ariko iminsi yabyo irarangiye. Mpore, mpore, gira amahoro. Shalom, shalom. Nongeye rero kubashimira kuri mwebwe mwakiriye ijambo ry'Imana, twongera tubamenyesha aho dukorera ibikorwa by'Imana. Kuri wewe unezerejwe n'amajambo y'Imana uri kurakira, kuri wewe ijambo ririko rirakorera, ndaguhaye kaze, ndaguhaye na karibu. No kuri we ugomba kwakira Kristo, haleluya, Kristo Yesu akakubera umwami n'umukiza mu buzima bwawe, turakorera mu Cibitoke, ni kujya gatandatu, haleluya, hepfo y'irya Kanyoni, imbere ya zone. Turinjira, haleluya, ku munsi wa kane isaha 10, haleluya. Turinjira ku munsi wa gatandatu isaha 3. Turinjira ku munsi wa Mungu, tukinjira naho nyene isaha 3. Turaguhaye ikaze, haleluya. Kuri wowe urwaye, uza kare amasaha ndakubwiye ataragera, kugira ngo tubashe kubatunganiriza mu buryo bwo kwakira amagara meza. Murakoze. Shalom, shalom.